Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. Ja, de Startbildschirm hat sich mal wieder geännert und ich find es großartig. Jedes Mal, wenn man hier in das Menü reikommt, ännert sich das Ganze. Und jetzt, wo es zur Episode 4 geht, hat's den violette Nebelton aagenomme. Und ich find, das sieht großartig aus. Ja, nichtsdestotrotz, mir hän jo schon, und ach hier ännert sich de Startbildschirm mal wieder. Und mir sehn das Außegelände vom Bauhof, vom Baumarkt, wo sich em Carver sei Leut verschanzt hän. Mir fangen jetzt a mit Kapitel 4, Inmitten der Ruinen, nachdem mer das extrem sequenzlastige dritte Deel, Jesses, ihr Leit, nachdem mer den sequenzreiche dritte Deel hinter uns gebracht hän, und mir kriegen gleich wieder vom Lee Bescheid gewwe, was so passiert is und was unsere Entscheidungen waren bei Previously on The Walking Dead. Find es richtig klasse, dass der nochmal als Kommentator mit dabei is. Ich mag dem sei Stimm total gern. Also generell auch die Schwarze bei The Walking Dead klingen großartig, absolut. Ja. Ich freu mich, weil die Episode is auch wieder absolut genial. Previously on The Walking Dead. I can't even take care of myself. How am I supposed to raise a child? I wasn't truthful when I came across y'all at the lodge. Now folks are dead, and I can't help but feel I'm to blame. Fuck her. No! No! Stop it! Kenny! Kenny! When you cover yourself in their smell, rub the walker guts all over you. They can't tell you from one of them. You just have to keep calm and make sure you're good and covered. Go on. You don't need to see this. I'm not going anywhere. Boah, und jetzt geht's genau do wieder weiter und ich hab em Walker de Kopp abgschlache. Oder eigschlache. Telltale Games präsentiert. Boah, The Walking Dead, das is mein Grau. Boah, ich hab Gänsehaut wie Sau. Ja. Oh God. Clementine, wait, wait, wait. Musst ruhig bleiben. You have to stay calm. They'll notice you. Doesn't matter. I'm bit. Oh, God. Oh, God! Sarita! Oh, shit. She's gonna be okay. You're gonna be okay. Come on. We have to move. We have to. Ich weeß noch, als ich das beim erschte Mal gemacht hab, hab ich ehr im Affekt de Arm abgschlache. Da hat se gekrische, die Walker hän se verspeist. Und dann war de Kenny stinkig, als er akumme is. I'm going after Sarah! Oh Gott. Wow, Nick is auch noch agschosse worre. Carver seine Leut. Beweg dich unauffällig Richtung Waldrand. Wow. Blutaugerich. Uah. Immer noch saugfährlich, unter der Horde zu marschiere. Ach wenn ma eigschmiert is in Brie. In dem Fall Brie wie de Käs, ne? Walker Brie. Es is eklig. Okay, weiter geht's. Weiter geht die wilde Fahrt. Trophäe erhalten. Die besten Pläne in Kupfer. Still bleiben. Ich will net, dass die Horde mich weiter bemerkt. Wer is das? Ah, die. Die Becca. I can't find anybody. I know. What do we do? Luke was with me, but Wir müssen weiter. We can't stay here together. We need to keep moving. Zur Not nemm ich se an die Hand. Schwangeri darf man net zurücklosse. We can make it out if we stick together. Oh, jetzt krieg bloß net dei Kind. We can watch each other's back. Okay, ich bleib bei dir. I'll stick with you. Thank you. Rebecca wird sich daran erinnern. Ja, Schwangeri losst man net allee. Das versteht sich von selber. Maybe they're thinning out somewhere. Also wer Schwangeri zurücklosst, der is echt die größte Sau überhaupt. Finde einen Weg hindurch. Clem, we've got Na? Do. There. Okay. Jee, du Herr ohne Kinn. Ups. Ah. Jane! Jane, thank God. Stop. Relax. You need to walk slowly. You'll be fine. Die haut jetzt einfach ab. Do this. You have to help us. Ey. We can't clump together like this. It's better if we spread out. You two will be fine. Boah, das is echt mies. I'll stay close and watch out for Rebecca. Your choice. Ja, sorry, aber ich mein, ja, knallhart und Survival und so, aber Schwangere losst man doch net zurück, vor allem wenn se dann noch Panik kriegen. Ich kenn das net verantworte, wenn do Schwangeri gschmaust wird. We'll have to push through that cluster of walkers. There's too many. We'll make a cow catcher. Just, we need. Okay, just tell me what to do. There. That one looks light enough to carry. I'm gonna get on the far side of her. I need you to get her attention. Okay. Okay. Kuckuck. Hi. Kuckuck. Ih. Not gonna bite anybody now, are ya? Follow me. Stay close. Okay, Achtung, Michonne-Trick. If you fall behind, I can't come back for you. Aber das ging sehr fix so mit dem Kiefer. Das war der alte Michonne-Trick. Bleib nicht zurück, ja. Wenn man em Walker de Kiefer abschneid und die Ärm, dann hat er kei Angriffsfläche mehr, kann nimmi attackiere und is somit en harmloser Schutzengel, in Anführungszeichen, der en durchlotse kann. Ja, und jetzt außer Gefecht setze. Gut. Huh, aber in der Serie The Walking Dead gehen se durchaus ach in einer lange Reih als Gruppe und wären da net bemerkt. Also von daher, ne? Hat ja ach hier wieder geklappt. Episode 4, inmitten der Ruinen. Fängt aber schon mal wieder absolut großartig an. Mann, oh Meter. Mark Darren, der die interaktive Story mit denne zwee annere konzipiert hat, is ach en ziemlich fertiger Typ anscheinend. Jason Latino. So, jetzt wollen wir aber zu derer Ruine, zu derer, wo die dovu geredt hen. Bist du okay? Is everything all right? No, I'm not all right. Ich weeß, mir hen am Anfang mit derer unser Differenze gehabt, Once we get with the others. aber im Endeffekt losst man die Schwangere wirklich net zurück. Sarah, Kenny, God damn it. What if they aren't there? If they aren't, nothing we can do about it. Don't even say things like that. Fine. Sorry. Jesus. Ja, die is schon Know if we're safe. recht kaltherzig. Still following us. We're fine. It's been quiet, but who knows? Wir passen aufeinander auf. Gotta keep going. We'll watch out for each other. So long as we keep up a good Rebecca pace. wird sich dran erinnern. Just, I'm going as fast as I can. Ich weeß, wie gesagt, die Jane is halt sehr auf Survival und auf Einzelgang eingestellt. Und sie is ach so durchkumme und hat lang überlebt, aber trotzdem, manchmal muss man sich halt ach wirklich um andere kümmern. It was stupid. Na, der Alvin war tot. Escaping? Look, I know we all agreed to use the herd to get out, but maybe we should have been more patient. Come up with something better. It worked. If you can call that working, we could have, I don't know. The plan worked. We got out of there. Ja. Most of us. Look, I know that some of your people didn't make it, but Carver was crazy. Ja, offensichtlich. Staying would have only prolonged the inevitable. I'm just saying that if people hadn't panicked, things might have turned out better. Of course. We panicked. We were scared. The plan was good. The execution was the messy part. Ja. That sounds an awful lot like you're saying it was their fault. What? No, no, that's not what I'm saying. Indirekt aber eigentlich schon. Do darf ma halt wirklich kä Panik kriege, auch wenn's e schreckliche Situation is. Stop. I'm sorry. I don't want to slow us down. Can I just have a minute? Yeah. Take a minute. Thank you. Okay, dann kann die sich ausruhe. Mir können vielleicht die Gegend checke oder so, ne? Alvin was supposed to be here for this. Ja, tut mir ja auch schon leid, die Arm. Alvin... He's dead, is what he is. Thanks to that fucking madman back there. Kenny might know what to do. He had a family. Let's hope he made it to the meetup point then. Ja. Bei der Jane, ich glaub net, dass die e Kind gehabt hat. Ich weeß es net und ich mag dere ihr Vergangenheit auch net gern beleuchte. Ich glaub, die redt da net so gern do drüber. Sorry. Just making conversation. It was nothing. No. What do you mean by that? Do with what? My baby? I'm just looking at the worst case scenario. You and Clem won't be able to raise a baby by yourselves. Not out here. I just mean it's going to need food and, you know, other stuff. Yeah. And? We can't just abandon it. Hey, whoa. I never said you should Jane wird sich daran erinnern. I just mean that sometimes you can't protect everyone you'd want to. And you assume I won't be capable enough. Just because you're some angry loner who doesn't care about anyone but herself doesn't mean you know better than me. Hey, I've seen it before. Back when it started, me and my sister, we were... She died? Das war jetzt auch e bissel hart. I don't need your pity. Die kann ach ziemlich biestig sei. You don't have the right. Jane! Ja, wenn's um die eigene Familie geht. Shit. Jane, wait. Ja, das war jetzt wirklich die Gefühle verletzt. Das war ach net wirklich schä von ihr. Grad wo se was von ihrer Vergangenheit mal e bissel erzähle wollt und sich öffne wollt, dann so barsch zu werre, is ach scheiße, weil se ewe halt so en Einzelgänger is. I know, I know. They'll be here soon. Okay. Holy shit. Die zwee haben's gepackt. It's been so long. We were starting to worry no one else would make it. Well, besides. How's Sarita? I tried to talk to Kenny. He flipped out on me. Started yelling. Scary shit. I know, he probably didn't mean it. But it was scary. Ja, der losst sich dann von Fremde nix sache, ne? Und, oh, die is schon krank. Ja, das setzt bei ihr schon ei. I hate to say it, but Sarita's on her way out. She's probably gonna turn soon. Is he gonna take care of her? Jane! I know it's not pretty, but it's better than the alternative. It's not our decision to make. But it's the one that's gotta be made. We're already up the creek enough without a walker to worry about. Just let me talk to him first. Ich glaub, das wär's Wichtigste, jetzt mal mit ihm zu redde. It's all right, Sarita. It's gonna be okay. I'm gonna be here with you. Right till the end. Oh Mann, scheiße. Hi, Kenny. Mal gucke, was er jetzt sagt. Oh. You think I don't know what y'all are whispering about over there? Oh, oh. I said we just wanted a little fucking time alone to say goodbye. Shh, shh, shh. It's okay, babe. It's okay. Oh Mann. We're gonna get through this. We're gonna do what we gotta do. Gonna play the shit hand that this shit world dealt us. I'm just worried about you. You hear that, babe? Clementine says she's worried about me. I'm sorry that Sarita dying has got your little head all worried. Okay, der is grad in seiner eigene Welt tot. There was nothing I could do. Seeing how things turned out, I think I might have preferred you do nothing. Na, ich weeß, das wird er dann später wieder bereue, dass er das gesagt hat. I tried to save her. Look at her. I said, look at her. She is going to die because of you. Das is ziemlich hartherzig. Das wird er auch später wieder bereue. You think because you're a little girl, you can just get people killed and no one will care? That because you're sorry, Dann muss man's ach mal, wie's de Lee gemacht hat, mal wieder e bissel härter mit ihm umgehe. How it works. Okay. Probier ich mal, falls mer jetzt noch e Sprachoption hän, dass ich mal e bissel härter mit ihm umgehe. Just leave us alone to say goodbye. Okay, wenn's das war, dann hat er jetzt seinen Wutafall gehabt. Dann kann er sich später wieder entschuldige. Just give it time, Mike. It's still early. Clem, Oh je, oh je, oh je. Go. Ja, ziemlich beschisse. Kenny's really mad at me. Clem, you can't just expect him to bounce back. What that man's going through. Ja, der verliert mal wieder sei Welt. Doesn't exactly help us figure out what we're gonna do now. We got no food, no water. It's getting damn cold, and we're losing daylight fast. When the others get back, they'll know what to do. Luke will have a plan. Okay. We thought Kenny would have a plan. Mike, Bonnie. Mike's got a point. You can't just keep sitting around waiting. Das stimmt schon, ja. Things are difficult enough right now, and soon you'll have a baby on your hands too. What? Suddenly you're pretending to be concerned? Aber auf der annere Seit, statt weitergehe und annere suche, lieber hier bleibe und warte, oder? Aber We should go find Luke, Sarah, and Nick. If they're in trouble, we might be able to help them. Clementine's right. After everything, after all this, if there's any chance they're still alive, we need to take it. Ja. I'll go. Clem can come with me. Okay. Is in Ordnung. Mike und Bonnie sin ja ach recht wehrhaft. Thank you. Die kennen sich ach verteidige und können vor allem die Schwanger verteidige. Listen, Rebecca, if anything goes wrong here, you got something to protect yourself? I've got this. You don't think I need to? I don't know, but you better keep that close. Kenny wird sowieso alles umbringe, was im 2-Meter-Radius um ihn rumlaaft, egal ob Mensch oder Walker. Insofern passt das schon. Hier so Bürgerkriegsdenkmal, ne? Ja. Sieht mer so em amerikanische Bürgerkriegsdenkmal aus. Das is sowieso irgendwie ääni von ihrer Lieblingsepoche amerikanischer Geschichte. Look, I'm gonna level with you. You should know that finding your friends, that's a shot in the dark. Warum sin mir trotzdem drauße? Then why'd we come out here? I wanted to talk to you, away from them. Okay. You wouldn't have made it this far if you weren't smart. But I still... I just gotta warn you. That group is cracking. I've seen it before. And, well, a lot of times, it's better to be on your own. Seit wann so eitel? Einzelgänger. Beziehungsweise seit wann so fürsorglich? Einzelgänger. You don't want to be here when they start turning on each other. You know, bad stuff happens to you when you're alone, too. Ja. But your odds are better. There's nobody to watch your back. And when something does happen, there's nobody there to help you. Richtig. How much help is Kenny gonna be? What he's going through? He's more of a liability. Der kommt auch wieder drüber weg. And Rebecca's situation is not making things better back there. Die kann ja auch weggehe, ne? You get enough broken people together, and all you're gonna get are broken decisions. Have you just kept to yourself this whole time? Of course not. But sometimes you gotta learn the hard way. I'm trying to save you that trouble. Okay. For what it's worth, I like most of the people in your crew. But groups fall apart. People get killed. Ja, ich weeß uff ihr irgendwie schrullige Art, ihr schon zu schätze, dass er do helfe will. Bring me with you. I'm just trying to give you the tools you need to make it. Like your jacket. It looks warm, but a walker will bite right through that. My sister Jamie had a good leather one. Wish I still had it. You coulda. Oh, wohl e jungi Schwester gewese. Scheiße. Das is bös. What happened to your sister? Seems we always want to talk about the end, don't we? You know, being a big sister is, well, it's funny. It's really easy to be mean. Oh? You know, hide her toys, make fun of her bad haircut, give her the bad haircut on purpose. I mean, I did put the gum there. I figured I should get it out. I don't even know why. Is that really what it's like having a sister? No, no. It's not all bad. But what could I do? She thought I was her best friend. I couldn't go unpunished. Every summer we'd go to this amusement park in Virginia. But the best part wasn't the rides. It was that nobody knew us there. And I'd pretend we weren't sisters. Just friends. Okay. Ach irgendwie schräg, awwer na dann. Right. Jackpot. Wenn des es Beschte war. Okay, ich wart jetzt nur druff, dass mer wieder uns bewege kenne. Okay, ja, wenn's frische sin. Nett. Durchsuchen wir sie. Yeah, we should check 'em out. Kann sich als bei Walker mol lohne, vor allem wenn's Survivor Walker sin. Take a look. Old walkers are a waste of time. Richtig. They're holding credit cards and busted old pagers. But these ones weren't walkers all that long ago. Ja. They were survivors. They might have useful stuff. Des seh ich ach so. Erkennt mer jo meischtens dann, wenn die frisch tot sin oder so. See what else he's got. Dann sin Überlebende immer sehr nett die Einnahmequelle. Okay, un ich tät sache, Trophäe erhalten, der schwierige Pfad in Kupfer. Wenn mer jetzt do hier schon de Bürzel von dem frisch Verstorbene vor uns hän, mache mer doch hier super mol, es is die super Gelegenheit, um hier en Cut zu mache. Mir sehn uns dann morge wieder zu Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. Machen's gut, eiern Yankee.